Nah, nambu hormati seluruh di sana suku Lemo Panjang. Untuk diketahui, rumah gadang Lemo Panjang tu ada ampe rumah gadang Botuang atau Ijo Gajah Maram, ada atau nasi, dan ada rumah penyomonan dari Gocoka ya. Jadi ada ampe Ranji itu diambo ya. Ampe Ranji itu ada diambo. Dan yang si Cewan yang pihak Gontiang itu ndak ada nyuri dalam Ranji do. Karena orang Malako, orang menumpang. Ya, makanya sampai kini pihak Cewan, pihak di Gontiang tu ndak pernah akur je matu lela do, ndak pernah akur lo jo induk Lemo Panjang nanado dalam Ranji do. Yo, itu untuk dipahami, itulah samo jo menyerahkan limau kabinet lalu. Yo, beri mengkhianati leluhur di sana namo itu ya. Hah? Nah, jadi ko ambo kita tahu seluruh Ranji ampe rumah gadang tu ambo nama cik. Lah, paham sana? Nah, jadi kalau asa-asa angke, asa-asa itu musibah gadang nanti buah. Nah, lah, jalan sana tu. Terima kasih banyak. Ndak ada mereka dalam Ranji do.